Praise the Lord. Hewɔ he fɛɛ he ni oyɔɔ, JCC asafo egbele efiji amli akɛ shi obaanyɛ oba biɛ koni okɛ we baja. Ejaakɛ Nyɔŋmɔ hewalɛ kɛ duromɔ naa kɛ mɔbɔnalɛ eyɛ biɛ. Ni kɛji obote biɛ nɛɛ, duromɔ ni yɔɔ biɛ nɛɛ baakpeleke bo. Ni nɔ fɛɛ nɔ ni ji mumɔ fɔji ahewalɛ kɛ duji amli hewalɛ kɛ teemɔ hewalɛ kɛ akpasua hewalɛ ni ate shi ewo bo lɛ, amɛ fɛɛ amɛbaashwa ni amɛya. Ejaakɛ Nyɔŋmɔ hewalɛ lɛ ekpeleke onɔ. Kɛ Nyɔŋmɔ hewalɛ ba onɔ, ayɛŋ kɛ akpasua kɛ duji amli hewalɛ fɛɛ amɛ scatter. Ofeɔ lɛ akɛ mɔ ko baanyɛ efite bo. Oyɛ Ga shia jɛmɛ, atsɛɔ bo ayele, atsɛɔ bo akɔkɔ, atsɛɔ bo nii nɛɛ. Gbɛ fɛɛ gbɛ ni ekɔŋ nɔ, ni efeɔ bo akɛ shi bo obɛ nɔ ko mli. Efeɔ bo akɛ obɛ nɔ ko mli. Kɛji oyafee, oyakpa shi, ni oyaju, ni oyatere nii, aloo oyaba, oyeee nii. Ni akɛ bo miiya hejia, ghetto kɛ nibii, kwɛmɔ oblayei fɛfɛo ni ota shi, kwɛmɔ. Fɔmɔ sɔŋŋ naa ni ofɔ, kɛ nyɛba kɛ amɛshi bo. Nɔ ko ni yaa nɔ. Nyɔŋmɔ egbele efiji amli, egbele gate yɛ biɛ, yɛ JCC. Kɛji obaaba biɛ nɛɛ, obaana naa wala helemɔ. Nyɔŋmɔ baahe bo. Mikɛɔ eko. Nɔ fɛɛ nɔ ni teɔ shi ewo bo, mikɛɔ eko. Mikɛɔ eko akɛ afite bo. Mikɛɔ eko akɛ atsi bo eshwie. Nyɔŋmɔ ni wɔjaa lɛ, ekɔɔ nɔ ni efite ni esaa. Ni nɔ ni atsi oshwie lɛ, ebuaa naa. Ni nɔ ni anaa nɔ ni ekpɔtɔɔ lɛ, ni ewajeɔ lɛ, ni ekɛwoɔ ehe anunyam. Hewɔ Nyɔŋmɔ baanyɛ efee bo eko ni bo hu ona anunyam yɛ owala shihilɛ mli. Lante Djan We bii, Bukom bii fɛɛ, nyɛ fɛɛ nyɛbaa. Nyɔŋmɔ duromɔ lɛ kpeleke biɛ. Ni duromɔ kɛ anɔkwale ni eyi obɔ tɔtɔɔtɔ ekpeleke biɛ. Ebaaha bo anunyam. Mile akɛ wɔji kɛ mumɔ fɔji kɛ akpasoi kɛ nibii komɛi ete shi ewo nyɛ. Kɛ okwɛ weku shia ni oyɔɔ kwraa, ona akɛ shi jeee o destiny ji jɛmɛ. Shi nɔ ko yaa nɔ yɛ owala shihilɛ mli. Bo diɛŋtsɛ ni okwɛ, ona akɛ nɔ ko miifee bo. Ekɛɛ akɛ shi obaate shi kɛkɛ ni obaafɔ onane kɛba JCC. Ni kɛ oba JCC lɛ, duromɔ ni kɛ nii ni Nyɔŋmɔ kɛha doctor, doctor ni bo fori lɛ. Ofeɔ lɛ akɛ obaanu daa nɛkɛ nɔŋŋ kɛyashi be ni obaagbo. Dabida. Ofeɔ lɛ akɛ shi obrabɔ ni obɔ baafee nɛkɛ nɔŋŋ kɛyashi naanɔ. Dabida. Hela fɛɛ hela ni kɔɔ nɔ, kaajwɛŋ da akɛ okɛ nakai hela baagbo. Jeee Nyɔŋmɔ eto naa nii ni. Nɔ ko ni eba, eha ni eba lɛ nakai. Ayɛ efa, akpaso efa. Ate shi wo bo pii. Shi na tsui. Ŋmɛnɛ, kɛ ogbele DDTV ni ona doctor, doctor ni bo fori. Ni miwie lɛ, bo ni mikɛ bo wieɔ. Mikɛɛ te shi yɛ jɛmɛ, ni obaana naanɔ wala. Be eshɛ akɛ shi mɛi ni afimɔ amɛ, ni akɛ amɛ ewo enyɔlɔji anaa, nyɔnyɔji anaa, ajie amɛ nyɔji anaa. Be eshɛ eha bo. Bi, anyɛmi, be eshɛ eha bo, onu. Be eshɛ eha bo. Mami, be eshɛ eha bo, onu. Be eshɛ eha bo. Kɛ otee weku ko mli lɛ, anyɛɛɛ aya school. Anyɛɛɛ break through. Be ni oya ŋwɛi baagbala bo shi. Oya ŋwɛi baagbala bo shi. Nɔ fɛɛ nɔ fɛɛ pampiŋ. Mɔ ko eyaaa, mɔ ko ebaaa. Kɛ ona oblanyo ni kɛ ekpeleke shi ni ona egbɔmɔtso kɛjɛ yitso kɛyagbe enane shi, ona akɛ mɛnɛ anunyam gbɔmɔ ni, shi afite lɛ. Nyɔŋmɔ kɛɛ mikɛɛ bo akɛ shi ofiteko. Ekɛɛ nyɛshia mɔ ni egbeɔ mɔmɔ gbeyei, shi nyɛkashia mɔ ni gbeɔ heloo lɛ gbeyei. Lɛ ni haa wala, ni eheɔ wala. Nyɔŋmɔ kɛɛ bo leebi nɛɛ, aloo gbɛkɛ nɛɛ ni okwɛɔ mi nɛɛ akɛ shi another chance yɛ kɛha bo. Daa nɛɛ kɛji etsɛ lɛ bo fomɔ sɔŋŋ ofoɔ. Nyɔmɔ kwraa, nyɔmɔ kwraa, efo ekablatsa kɛkpe. Nyɔmɔ. Kɛ ohiɛ bo kɛ oyi teetee. Mɛni gbɔ ona? Mɛni ji ohaomɔ? JCC. Nyɔŋmɔ miitsɛ bo. Yehowa Nyɔŋmɔ etsɛ bo. Tee shi ni oba. Anyɛmi, tee shi ni oba. Shi Yehowa Nyɔŋmɔ mɔ ni bɔ bo lɛ, kɛɛ bo akɛ shi ofiteko. Anyɛmi, ofiteko. Jeee naagbee nɛ. Nyɔŋmɔ yɛ susumɔ pii kɛ nibii pii yɛ ni ekɛbaawaje bo, ni oyi obɔ. Ni mɛi ni amɛteɔ shi bo ni amɛŋmɔɔ bo lɛ, eshɛ fioo, amɛbaana bo, ni amɛbaaba amɛyitso shi. Ejaakɛ Yehowa ni efee bo nɛkɛ. Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo, ni ehere bo aha bo. Doctor, Doctor, Ohene Bo Ofoli ji migbɛi. Nyɔŋmɔ ajɔɔ nyɛ fɛɛ, adom nti. Amen. Me din ne Doctor, Doctor Ohene Bo Ofori. Meet me at the church every Sunday, 8 a.m. to 11 a.m. Wednesdays, ɛyɛ 6 a.m. to 8 a.m. sharp. JCC asafo yi ɛwɔ Dua Sudua Abronsan kɛseɛ no mu. Kasoa Breku, Kɛse Ɔka Junction ɛna yɛwɔ. Meet me there and your life will never be the same. Shalom.